Gɔaa. Nɛmɛ ɛ lat mi ci nɛ ɛ lat ni kɛ pek ɛ ŋun a wä kuɛ. Ŋu ki̱t ci na bi wä di̱t mi. Ci ram a cu guiy ni thok duëël, ci ram a guiy ni thok duëël. Ci na nyuur. Mi ci Turuk dan rɔɔdɛ jiɛc ɛn täämɛ kua jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ canɛ tekɛ kɛ Turuk. Ai, dee nɛy kɛn tëë kɔn tëë la ŋa̱r kɛ nɛy. Mi la raan rɔɔdɛ a nyuur wi̱i̱diɛn. Dee nɛy rɔɔdɛ a nyuur. Ci nɛy dee te nyuur ɛ baaŋ. Tin la̱t kɛ nɛy ti tekɛ Turuk. Ti tekɛ kumɛdiɛn. Dee nɛy kɛ la̱t. Cakɔ dee nyuur lɔr. A thok ɛn täämɛ. Mi lat di jɛn ji̱n Puɔl Bi̱i̱ ɛn ɣöö nɛnɛ göörä yɛ. Yɛn gua̱n ni kɔt tëë kɔn tëë la ŋa̱r kɛ yɛ göörä kɛ ɣöö bäkɛ jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan. Ŋu dee wul jiɛ ɣöö i̱ yɛ raan nhɔk jɛ gua̱a̱r min tëë thi̱n. Kä mäni ciɛ man raan tin te gua̱n in ti göör mi wa raan nɛn kɛn bi lɔcdiɛn bi tɛɛn. Kä kɛ ciaŋ bi ni kumɛdan ba kulɛ ŋa̱c ɛ do̱r in kɔ̱kiɛn in ɣöö canɛ tekɛ kumɛ. Nɔmɔ mi wec nɛy kɛ tɛ̈th lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk nɛy ci ji̱n Puɔl Bi̱i̱ mi ci rialikä nɔmɔ. I̱ kɛn di̱t dhɔaara bäkɛ naŋ nhiam. Gɔaa ji̱ ci ɛn dee lar ɣöö puɔth a Kuoth. Puɔth a Kuoth ca̱ŋ gɔaa ku rɔɔdu mi lat bɛ lat ciötdu. Ɛn wun mi cɔal i̱ ba guiy bi̱i̱r mi däma ɛmɛ ca̱r kä ciëndu. Gɔaa lɔŋ, shukran. Gɔaa. Gɔaa bä rɔɔdä mat. Ala wä mi nhiam mi dee lar. Dee lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ̈th lɔaac. Kä ɣöö ca kɔn moc pɛl mi pay tuɔɔk. Mi ci ma pɛl ɛ wal. Pɛl ɛ wal ɛ jɛn ɛ tɛk kɔ. Mi kulɛ tɛk ɛ nɛy bi̱i̱t mi duŋ ta̱ŋ rɛy tɔ̱rɔ̱ ni wal ci yak jɔɔc ni mi. Mi rɛwdɛ kɔn go̱o̱r kɔ jɛ kɔ ca tuɔɔk Jɔ̱ɔ̱n Bi̱i̱, Jɔ̱ɔ̱n Bi̱i̱, Puɔl Bi̱i̱ ɣöö bɛ naath rialikä. Cakɔ jɛ nɔn kä kɛɛl. Bakɔ rɔ moc kɛ unity kɛɛl kɛ jɛ. Bakɔ a takɔ guäth kɛɛl. Kä ji̱n kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n bi jɛ go̱o̱r ɣöö panani kɛnɛ kum. Cikɛ ji̱ baaŋ. Go̱o̱r kɛ ɣöö bakɔ tuaar kam raar. Kä thilɛ mi luäŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö takɔ rɔ juɔc. Ɛn thilɛ gua̱a̱m bä ro̱o̱ thi̱n bä la riɛt tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ. A ɣän wur mi cɔal Jacob ka i̱ Puɔl wala Jacob ka Nyabiɛl kɛ ɣöö jɛn ba ŋa̱c kɛ nhiam. Gaa, shukran. Ya. Okay, gɔaa ɛn in tɔt dee la nuɛ ci lɔc tɛth. Kä Puɔl Bi̱i̱ ni cɛ car ɛ tɛɛrɛ dan i̱ wen thil gua̱a̱m i̱ jiäk nɛy jɛ. Ruɔɔda cɛ da̱k. Ni ram rɔɔdɛ kä kɛ mi dee cam gatdɛ kɛn mi cam. Täämɛ ca bi te ni kɛ gat kɛn mi lar jɛ ɣän dɔ̱ŋ dee kɔn i̱ tuaarkiɛn dee la ŋa̱r kɛ i̱ kɛ ba bi lac. I̱ kɛ dee kɛ te ni gua̱a̱m nyuuridiɛn bä. Gat mɔ dee bi lar ɣöö derɛ dɔŋ kɛ ro̱k kɛ kɛɛl yɛ dee ŋa̱l cɔɔl. Thank you. Kɛ derɛ ni̱n ti ŋuan derɛ kɛl cop bä kɛ ɣöö bɛ ɛn dɔŋ diaal tɔ̱ derɛ kɛ kula naŋ nhiam. Kɔn dee kɔl dee ci ɣän dee lar tɛth lɔaacdɛ kɛ wee ci lɔc tɛth. Wee cäŋ ŋot dee mi car ni diɛn di̱t kɛl ɔ bä la̱th kä cɛ dhil ɔ bath. Yeah, sure. Nɔmɔ jɛn dee mat dee ruac ci lɔcda cɛ tɛth kɔn diaal. Ciötdu ciɛ lat ni. Ɛn cɔal ɛ John Cuɔl Wur. Okay. Kä nɛy ti cɔal i̱ Ciɛ Mac Kiɛɛr. Walɔ. Kä Gön. Wa, shukran. Dhɔra Dhuɔl. Walɔ. Wa, shukran. Okay, ruac mi gɔaa. Kɛ nhiam bä kɔn lar i̱ ciötdä. A ɣä duun mi cɔal i̱ Gatkuɔth Pa̱a̱r. Kɛ cäŋ i̱ ci wä cɔal kɛ ɣä nɛnɛ Riek Ceny. Ɛnɔnɔ. Ba kärɛ cɔl i̱ Mago̱o̱r Riek Ceny. Ɛn puɔ̱ny na Gatkuɔth. Täämɛ min nhiam tɛth lɔaac. Ɛ kɔn ni di ca kɔn li̱t kɔn lat bä lat kɛ li̱t thi̱n ta̱thi̱n ɛ ram kɛl kä li̱t ti la lat kɛ. Ca kɔn mar mar ɛ lat. Ca kɔn bä ŋar kɛ ti kual go̱o̱r in tämɛ ti. Mëë ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱da gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I̱ muɔlä ba gat ran ba nyuɔth lɛ rɛ gat ŋa̱a̱n nɔmɔ. Kɔn gar yi̱ nyuur ɔmɛ ti ba gat gat Kuɔth Pa̱a̱r Ŋa̱c, gat Wäl Col, gat wur yal cuɔl wur, gat Kanya Biɛl. La dɔ̱mɔ ɛmɛ ca inɔ kä nya cin ba naŋ kä ni diaal. Ba kɔ ŋa̱c one by one. Nya Yual Col. Ani bi cɛ ben inɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thil mi dee kɔ lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk nɛ yɛ ɛnɛ. A wä nhiam, a wee wä nhiam. Pär wä Kuoth bɛ kɔn yop banɛ ni̱n ti cop kɛ mal. Shukran. Ci lɔcdä tɛth, ci lɛpdä tɛth lɔaac lar. Kuoth tɛth lɔaacdä jakä rɔ kɛ ɣöö tɛk kɛɛl kɛ ɣä. Mal mi gɔaa gaatkä. Ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɣän wec ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ thi̱n mëëdan da puɔ̱ŋä thi̱n wec ɛmɛ kä ca kuɛn thi̱n. Ɣän thɛgɛm thɛgɛm thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ mi cä mɛr wä thi̱n. Wee jɛ kɛn tëë kɔn tëë ca ka̱m ŋa̱ Kuoth. Thilɛ gua̱a̱m mi dee mɛr jiä. Ɛ dee tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee kɛ naŋ ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. Mi ci yɛn car tämɛ yɛn gaatkä lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cä ŋɛɛdan waŋ ka̱m raar rɛy ria̱a̱c. Ɣän wa̱a̱ kɛ wa̱a̱. Wa̱a̱ ni kä Nyandi̱t. Gar ma yuɔɔl kɛnɛ gar col. Ci kɛn ŋä jiö ji̱ bi jiɛɛn tɛɛkɛ la̱t ni bi kɔn wä la̱t. Bi wä ba jɔwdä ba wä liɛŋ. A gaat tëë kɔn tëë tekä kɛɛl tëë ca wä kulɛ ba̱ny wi̱i̱ ŋuan ɛmɛ ci wä rul ti kɔ̱kiɛn. Tɛɛth ɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ. Amäni Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ciɛ kɛ ji̱n puɔ̱ɔ̱r ruɔ̱t inɛ nya juɔk. Ya te kɛɛl kɛ mal. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bi puɔ̱th ɛmɔ wä kä yɛ. Amäni cäŋ kɛl. Thilɛ mi jiääk mi bia mɛr jɛ rɛy ciɛŋä tëëkä nɛmɛ bi raan ɛ jäkni mi gɔaa min ca raan ɛ kɛ lɔcdɛ bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Cärikɛ mɛ käm yɛn nɛy mi naan in go̱o̱r lɔcdä jɛ mɛ. Ɣän cɔalkɛ ɣä Nyaciɛn Banaŋ, Nyaciɛn Banaŋ Tɛɛr, derkɛ ɣä Yiël Ki̱i̱ Wäl. Mat Yiël kɛ Ki̱i̱ Wäl. Ɛ jɛn ɛ rɔ. La ɣöö ɣän mëëdan ta̱a̱ kɛ lum mi cɔal i̱ Kuën Kuën Tay, jɛn ta̱a̱ ciëndɛ mäni ɛn tämɛ. Ta̱a̱ kɛ diit mi di̱i̱t mi cä cam mi cä ca jɛ. Ɛ jɛn. Biɛ ku bi ken a yɔ. Wow, ji̱n cië Kuën Kuën Tay. Galä. Ɣän cië Kuën Kuën Tay, ɣän man ga̱a̱c Kuën Kuën. Galä, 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 shukran. Gua, lɔcdä cɛ tɛth ji̱ path. Ɛn jɛn, ɣän bä kɔn la di ciöt i̱ yɔal ɛ thɛɛr nya yual cuɔl, ɣän nya cuɔl cuɔl. Tämɛ gua̱a̱mɛ mi ci Kuoth nɛy lɛ nööŋ ci la diw ci mɛ ta̱a̱mɛ. Ni ciɛ kɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ kɛn ŋämɛ ji̱. Kɛn täämɛ ci ben wanɛ mɛ ci Kuoth ɛ wä yuɔth ni ɛn gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱n. Kuanyɛ Kuoth ci wä kuany la. Kɔn ti ciɛ kɛn ti ca kɛ jɛ kɛ ta̱a̱. Nɛ ci Kuoth ɛ la thi̱n kɛ jɛ mɛ ci kɛ mɛ. Di la di ta̱a̱ la kɛ yɛ. Shukran. Ɛ gɔaa. Jɔk ram mi jɔak. Ni diaal diɛn kɛn ɣä thilɛ ri̱c rɛy diɛn. Ni kä wuni kä mäni mäni. Diɛn kɛn kä ɣä. Ɛn gan mi tɔt. Lakin dap wä kä 1972. Tuar bay bɛ tok kä 91. Kɛ ta̱a̱ŋ wä kɛ naar rɛy tekä kɛ wä ci Kuoth jiɛm walɛ wä nɛnɛ bɛ kɛ kuany. Ɛmɛ radiɛn mi a jɔw ben nyɔ nɔ. Puɔl kɛnɛ Nyajuɔk. Nya Col Makuay. Cɛ wä jiɛn i̱ cɛ läŋ kä wä ɣän bä wä kä Köpɛ. Bä Köpɛ wä nɛn. Gan mi dap kɛ kui̱ ɛ Köpɛ. Cɛ wä ni Mɛrkɛm kui̱ ɛ Köpɛ. Cɛ bɛ nhɔk wä bɛ wec bä nɛn. Ɔn Puɔl tɛ lätdɛ ni wän bä. Kä wä cɛ rial kä mi gɔaa. Ɛ jɛn ɛ kɔn nöŋ thuɔmdɛ kɔn. Ko ci ɣɔw ben tekɛ ciaŋ mi gul. Ɛ jɛn ɛ kur bä loc kɛ ŋɔak jɔw. Täämɛ mi cɛ jiäk wä bi Kuoth ɛ nyɔk kam nhial. Ɛ jɛn tuk kä duɔ̱ɔ̱r nɔ. Cɛ rɛ mi pur ka. La kɔn jɔm ni jɛn kɛ. Bikɛ rol bikɛ cua̱th. Biɛ nyɔk mi to̱w yɛ. Amäni mi ciɛ pieth. Amäni mi ciɛ pur. Bi kulɛ ria̱ŋ kɛ ɣöö ci bɛl kɛ ciɛk. Puɔl com rɔɔdu. Ala Kuoth wec mɛ kä Akobo kiɛ Kuoth wec Nuäärä. Bɛ ilät kä. Ala bä lɔaac ci cuɔth kɛnɛ diaalɛ. Bi Kuoth cuɔl ji̱ ram gɔaa. Thim bi duer thi̱n. Kɔn diaal bakɛ jɛn mal kɛ ciötdu kä bi mal jɛ kɛ ciötda. Cɛ bä riet cɛ kɛ riet ram kɛl lar ɣöö nɛ di dɔŋ nyin ku kɛn rɔ̱ku kɛɛl. Kɛ kɛn cuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ ca̱ru jɔk kä ro̱ŋɛ. Bi ram mi kui̱ ŋɔak biɛ kam nhial. Bi ram mi jɛn kui̱ ŋɔak biɛ nyɔk kɛ mi lueek jɛ kä min jiääk in derɛ cäp. Kɛ lɔc cɔɔr jɛ la cäp mi jiääk. Ɣän cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ wä wä kɛ wä wäärä. Cua la wäl cuɔr yɛ kɛp. Ala bär bi ci nɛ cua lɛ WCRK. La tɔri ni jɛ nɔ ni. Guys, shukran. Ɣän cua la kuac guiyni. Ɛ jɛn. Ala kuac diɛn. Ɛ jɛn, kuac diɛn. Ɛ jɛn ciötdɛn. Gɔaa banɛ kuɔ kä min lät kɔn ɛn täämɛ, ɛ ŋot ken kɔn wä. Te kɔn kɛ guey ti ba kɔn guiy gölä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti riwdiɛn bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gaat ti ŋa̱c kɛ yɛ kɛn. Ti ŋa̱c kɛ min cia kɔn lat. Ti ca dap rɛy rööl an wanɛ mɛ. So mi dee yɛn kɛ thiec kɛ ta̱a̱ dee tetdun kap nhial. Kɛ jɛ dee aŋu. Dee ram kɛl cu lat rɛydun. Kɛ pek tëëk kɛ mëëdan. A thuɔ̱k mi dhil a wëë kɛ gua̱a̱th inan in ŋa̱c kɛ raan thi̱n ɛ nɛy tin ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ kɛn gaat in ŋa̱c kɛ nɛy dee nɛy luäk. Kɛ ti dee nɛy kɛ käm ti ri̱i̱r a. Okay. Ya. Kua shukran. Kä yɛn nɛy tin kɔn liɛŋ kɛ kɔ. La ri̱wdun ɛ wä. Ɛ gari, kɔap ɛ di̱i̱tkiɛn, kɔap ɛ di̱i̱tkiɛn. Ŋi̱i̱c yɛn ɛ ɣöö kɔap kä di̱i̱t kɛ ta̱a̱ thia̱kdiɛn ɛ lot ni ɣöö wä nak kä studio. So biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö it came with a cost. Jälɛ kɛɛl kɛ yio̱w kɛ studio ci na wä thi̱n baŋ. So mi nhɔk kɛ kɛ tin kɛn gari lat dee jɛ riet ɛmɛ kä liŋ kɛn ɛ kɛ diaal ɛ nɛn kɛ. Yes. Mi lot ni ɣöö kɛn lɔr kɛ bä. Mi go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ raan ɛ thia̱k. Bi ruac kɛ raan ɛ ciɛk yɛn ɛ jɛ. So bi yɔ̱a̱t ba jɛ ka̱m telpon raan bi ruac ɛ ciɛk. So mi go̱o̱r yɛn ɛ ba di̱i̱tkiɛn kɔp kɛ jɔw mi bi thil jiɔm. Mi ci lɛn a cousin dee kɔn ɣöö cousin dee kɔn cikɛ wä wä. Bi ŋa̱c go̱o̱r kɛn support kɛ rial mi dee wee raan kɛ studio. Ŋäcni jɛ nɔ. Ɛnɔ. Bakɔ pek luäŋ mi lät nɛy piny guamɛ bakɔ lat. Bat ɛ ɣöö bikɛ cop kä studio ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ latdun. Yɛn nhöökiɛn kä gueykiɛn kɛ nɛy ti. So bakɔ kap cuɔ̱ŋ kä tɔt tɛkɛ lat mi tɔt mi a bakɔ lat nän täämɛ. Dɔ̱ŋ bia lɔ nɛn. Shukran.